Ukhiphe umyalezo umshofokazi awubhekisa ngqo ey'theni zikaMthandeni nakubantu athi-ke bayathengwa bathengelwe u-SK-ke ngenhloso yokuthi-ke baqumbe phansi-ke uMthandeni. Uthi umshofokazi sebazamile bahluleka. Bafowethu, ake ngiqale nginibingelele la kwisiqiniseko SA Media. Uma uqala ungena kule channel bafowethu ngicela uzobulungiswa-ke laphana-ke ucindezela button ka-subscribe-ke uphinde ulike lama video-ke enginenzela wona. Bafowethu-ke umshofokazi waziwa ngegidangoma likaMthandeni-ke igcwama elisha emculweni kamaskandi-ke usekuveze ngokusobala-ke laphana-ke ukuthi-ke kuba nabantu-ke abathengwayo-ke ekutheni-ke laphana-ke bayobhekana-ke noMthandeni noma-ke baqede-ke ngoMthandeni. Uthi-ke bonke labo bantu-ke abazange baphumelela kodwa-ke bahluleka-ke laphana-ke uthi-ke umebhala-ke ekhasini lakhe-ke laphana-ke uthi-ke bangavumi abantu ukuthengwa ukuze-ke laphana-ke bayozama u-SK noma-ke bayobhekana no-SK. Uthi-ke liyobhubha emini uma-ke kukhona abantu abenza lokho. Kusho umshofokazi waseqhubeka ngokuthi-ke ofuna-ke siyodla inyama kwamayimayi-ke uzothenga uphuthu yena. Kusho umshofokazi. Lento bafowethu-ke asazi-ke ukuthi isho ukuthini mi kanje. Kodwa-ke amazwi abonakala-ke laphana-ke umlayezo obheke ngqo ey'theni-ke zabo-ke emculweni kamaskandi-ke lawo ukuthi-ke nakanjani-ke kunabantu-ke abathengwayo ekutheni-ke bayozama u-SK-ke laphana-ke ekutheni-ke bamcikela phansi. Uthi labo bantu-ke abazange-ke baphumelela kodwa-ke kunalokho liyobhubha emini. Asazi-ke bafowethu-ke uma-ke izinto zinje sikhumbule-ke noMgibe-ke laphana-ke akazibhekile-ke phansi-ke ungomunye-ke wabantu-ke ungundabuzekwa ey'nkundleni zokuxhumana-ke ekutheni-ke ukhuluma-ke izinto ey'thinta yena-ke uMthandeni-ke igcwama elisha-ke phinde-ke akhulume-ke namagama ajulile aveze nezinto-ke ey'sabekayo okuyinto nalena-ke ebonakala i-trend-ke laphana-ke umshofokazi-ke ubeke sekhipha-ke lo mbiko yokuthi-ke bonke labantu abathengiwe ngenhloso yokuthi bazozama uMthandeni-ke uthi-ke abasoze baphumelela futhi-ke sebeke bazama bahluleka. Asazi-ke bafowethu uma kunje mina ngikuthatha ngikubeke njengoba kunjalo-ke ngifuna ukuzwa uvo lwakho ukuthi-ke ungabe ucabanga ukuthi athini na amazwi egidangoma komshofokazi-ke uma-ke ekhuluma-ke inkulumo kanje noma-ke abheke kuyena-ke laphana-ke uMgibe. Asazi bafowethu mina-ke bengikuthatha ngikubeka asidibane-ke kwezinye.